yang harus dibikin, jadi aku nyicil bikin dulu hari ini, baru mungkin besok atau Sabtu bikin another two gitu deh, yang penting bisa dimakan sama orang-orang di sini. Aku lebaran Sabtu. Kok ada buku apa sih? Ini tuh buku-buku di atas itu. Oh, nanyain buku itu buku resep. Aku koleksi buku-buku resep gitu, jadi aku cari-cari sendiri gitu. Misalnya suka ini terus baru aku bikin versi aku sendiri, tapi basicnya apa, bikin ini gimana, bikin ini gimana, untuk belajar buku-buku resep. Kecuali yang resep keluarga ya, udah tahap mau bikin toko kue enggak sih. Aku seneng aja, aku seneng ngasih makan orang, aku seneng masak, aku seneng cobain, aku seneng. Bahasa Padang, aku nggak bisa bahasa Padang. Jadi bibi aku tuh jago banget masak. Jadi dulu dari kecil aku tuh nggak boleh masuk dapur karena bibiku yang masak semuanya. So begitu aku nikah tinggal sendiri, aku langsung kayak wah pengen punya dapur sendiri yang kayak gini, baru mulai masak. Dari situ aku senang masak, coba segala macam sambil nanya resep-resep keluarga yang diturunkan ke bibiku itu, aku belajar lagi. Cinnamon roll besok ya. Opor aku kayaknya nggak masak opor deh. Dulu aku selalu ada opor karena ada Noang masih kecil jadi nggak makan pedas. Terus ada dedinya Ashraf yang emang nggak bisa makan pedas juga kan, karena bule. Tapi kalau sekarang di sini kayaknya aku pada mau makannya yang Padang banget gitu, jadi nggak masak opor kayaknya. Aduh ini pada cepet banget gak kebaca deh. Alasannya ganti warna rambut dari blonde ke hitam, bosan lah. Aku kan ganti-ganti warna rambut karena bosan. Aku orangnya kayak tiba-tiba terbangun dari pagi terus kayak pengen rambutnya pengen gini, pengen gitu, itu terus kayak gitu. Tak balik Malaysia, not this year. Tadinya yang di Malaysia mau kesini, tapi kayak nggak jadi deh. Kayak mungkin nyari hari lain aja yang bisa lebih spend the time together. Sorry ya, cek. Ya, mendidih deh salah. Gue masih ngulang deh. Gara-gara gue live, say. Padahal udah paling kecil. Oh, enggak. Enggak. Nggak boleh mendidih banget sih. Kalau panas dikit aja. Panas dikit aja. Berapa tadi ini? Nggak, sini aja gue langsung. Enggak, gue tuh lagi mikir. Oh iya. Guys, gara-gara ngobrol sama kalian, bater aku mendidih. Pulang lagi. Jangan situ. Jangan situ. Oh ini semua ya? Berapa?
Kurang Kak. Ini tiga. Tiga. Minta sendok yang baru. Bahaya, bahaya. Seperti bahaya. Tiga kecil. Enggak,